Битарты Вячеславӕн ма кусӕг фембӕлд уыдис Кировы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барисимӕ. Дзырдтой социалон-экономикон райрӕзты хъуыддӕгтыл. Хицӕн ныхасы аккаг систы Змейкӕйы станицӕйы адӕмимӕ фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав цӕуыл ныхас кодта, уыдон. Фембӕлды ма се ргом аздӕхтой зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕм, Кировы район национ проекты куыд архайы, уымӕ, стӕй экологон уавӕрмӕ. Сӕрмагондӕй ныхас кодтой амалхъомдзинады рӕзтыл ӕмӕ культурӕимӕ баст хъуыддӕгтыл. Бӕлвырд куыд у, афтӕмӕй 2020 азмӕ Иран, Ставд-Дурты ӕмӕ Елхоты хъуамӕ саразой культурӕйы ног хӕдзӕрттӕ. Хъахъхъӕдуры та йӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Афтӕ ма хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕной ахуырадимӕ баст куыст дӕр. Елхот ӕмӕ Змейкӕйы уый фӕдыл сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты цур сараздзысты уӕлӕфтуантӕ. Кӕрдзыны хъӕуы та рӕвдауӕндоны нысанимӕ ахӕм уӕлӕфтуан баиу кӕндзысты скъоламӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав бузныг загъта Нӕкуысаты Барисӕн йӕ ахадгӕ куысты тыххӕй.